biasa, terima kasih ring gong piak piak piuk piuk. Ngamelang kula kan repot sih. Druwet-druwet nggih, tiang Wayan Agus Golden Sengap mengawali karir dumun riki, ngaturang ayah, mangkin dipertemukan juga riki, dumadak-dumadik tetap bisa berkarir untuk Bali ke depan. Tiang mohon doa juga ring semeton tiang sareng sami. Hari niki tiang menggerakkan diri, tiang maju jadi calon bupati di Probolinggo. Sing mak gaé lebih. Iraga dadi pergina, pergina dogén, mak gaéné pang nyak aluhan idupé. Liu desas-desus pernikahan. Sengap maju DPD sing ada. Sengap maju Linggarasa ada. Karena zaman jani tu nyemak gaé lebih seken tu. Yén mula sing bisa, da nyemak gaé lebih. Pergina-pergina ké nyemak, megamel-megamel ké nyemak. Nih mara. Bin dadi pengacara, bin notaris, bin dadi déwa, bin dadi penabuh. Déwa adi, adi déwa. Tumbén gapura pergina cerut karangan gestrek. Yén ada rangdul itu kecok suak dajan purané nah. Itu ada lah ngomong. Begininya lo, tengal sandi. Tengal malu, ya nih nak lucu ya, guys. Nah, kayangné bin sing lucu gitu. Hidupé nak montoan gén sut betén, pasti ngemenekang. Bu bedur, bin ngenunang, maka jangan pernah merasa terkenal, karena setelah terkenal pasti kita akan terjatuh kembali. Biasa deh. Oke, semua Bapak, nggih. Ada-ada nggih. Oh. Elinga! Sapa sira ja? So betén karpet sudur plafon. Bangunan spesialis nih. Tapi pikir-pikir seken. Nang da nyén ka pura. Delikang matané. Da nyén ka pura misi nying jengit. Cara rangda nasih. Iraga berpikir, yén cara rangda berarti jelék koné. Wih, udah boy jelék tuh kemudian rangda di pura. Nah, tuh pikirin coba jani tuh. Oh, coba pikir tuh. Yang bebesai, yang moto, iraga hidup di Bali adalah ruh bhinneka, baik dan buruk, kanan dan kiri. Kanan adalah kebaikan, kiri adalah keburukan. Boya né kebaikan mersihang tainé né janggo. Kemudian né anggo. Ana buruk tuh, oh boya buruk mau bakti tuh kemudian né milu penekang né ja besik penekang limané no. Makanya raga di Bali kan nak kéweh nyatuang ruh bhinneka, karena ruh bhinneka adalah dua hal yang tidak bisa terpisahkan, memiliki fungsi masing-masing, tetapi sejalan berjalan seiringnya waktu. Makanya raga di Bali kira tenget, gumi Bali tenget, tenget-tenget sajan. Gumi Bali tenget sing kodak ben tengetné seken tuh. Nak Bali nak mau maju sih bisa dadong yang itu. Umurnya sekitar 102 mangkin. Ané tawang tenget ya besik. Dong, dong utang luluan itu dong. Dija, tu dauhné, kuwi jangin tulisan. Ayam sing bisa maca. Oh, misi tulisan duurné. Apa tulisan gong? Dilarang buang sampah. Nah, nah, mana sing utang sampah. Di tempat sampah pun ada cucunya ini tulisan tempat sampah. Sing masih banding utang luluan karena pertama kesannya adalah asal bertulisan adalah dilarang buang sampah. Ini, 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 nah, gitu. Nah, dengan, oh. Nggih, ada di jaba, nggih masih di jaba nika. Nggih. Oh, sing nah, sing nah. Padahal nak tongos pun linggah niki. Pun linggah karena pemedeke besakit. Yén ngrasang keterangsukan. Raga opake jero mangku gases ngono. Reh, rah, ruh, rih. Ngalih jero mangku gases nih. Nah, kan tukang ngundang, ya, tukang ngandung, gitu. Lain urusannya nak pada-pada ngelah bidang-bidang sendiri tuh. Ini undang manggil orang di tiang. Dan ini saya nguwikan di sejoning adnyana. Calonarang, calon artinya bekuah besiap megoreng. Calon artinya bakal, arang artinya abu, tumben yang ningah arang tuh abu, nyumadang arang nih keadeng. Di jemangku mana nih kayak itu, ku? Ini opake raganya, dia udah tahu jawab. Tapi luar biasa niki pemahaman, pangudiang kode misi watangan, pangkengken misi apa adane. bangké-bangkéan. Oh, nah, iraga simbolisasi nih, menghidupkan yang mati dan mematikan yang hidup. Apa ané hidupang? Sifat-sifat males hidupang. Ané mati-mati itu ané males hidupang. Mematikan yang hidup, ego bes keras, lan diturunkan lagi sedikit, diturunkan kadarnya, pang jadi iraga manusia yang seimbang dan harmonis. Nika tetujuanné, maka astungkara, rahina mangkin prasida kacunduk, bénjang malih kacunduk, buin telun malih kacunduk, pak tetep iraga kacunduk, karena minggu niki full Calonarang dan liak menyatakan diri nyerah. Ini pilih pintonin gitu, malu-malu, bro. Aduh, jago. Nah, iraga nyatuang bakti. Yén amah liak, mé iraga pragina amah liak aja unya. Makanya dia berpikir liak. Liak itu adalah sesuatu yang mengenyahkan. Karena liak tuh nyén liak, iraga padidi dadi liak. Makanya iraga yén suba iraga berpikir tentang sakit, jeg sakit dadi. Yén berpikir tentang sugih, pasti sugih. Tinggal nunggu waktu, gén. Nah, itu masalah nunggu waktu, gén. Itu dulu dumandangnya itu diprediksi cikal sugih umur 60, umur 59 mati gitu, berarti kondén tepuk kira sugih gitu, maksudnya makanya udah mati maluan, pangkat sugih, setelah sugih mara mati. Ini kedidian ngoten nih. El, ada, Bang? Wih, tuh, isi apa, bioskop di Wantilan. Upalih lén, kalangan, mos pragina misi tali rapia, celok kandang sampi, Bang. Yang mau vaksin gitu. Cang dija mencelep di petani. Mriki, Pak, mriki, Pak. Guling kaja mencelep, padahal tali rapia kéné yang kecelep. Ada jas ruwet tangan sakit. Tapi mula hebat-hebat, banyol-banyol mula. Nah, kan niki luar biasa. Nah, penggaman akan dibungut balik. Giring sanggar, prek, prek, prek. Cara bebek, prek, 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 prek. Apa? Ih, niki ya dia ngajak kantongan kunci nih. Lu jenik kéné mabalik sing nyidang amuné ngenah orang. Konen, konen, ru, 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 konen. Orang nak gegean tuh, lu sing sabar tuh. Ngamlang, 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 stresan tuh. Darahku darah muda. Ini begini. Nih, sing benyah, nih, sing benyah. Uwuk, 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 uwuk. Lema iri. Né beliak sesungguh né. Lema iri di tabanan beliak nyet, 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 nyet. Cicek dia nih, eh, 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 eh. Iya. Sobetan tanah seduur. Ilmu bedi magaé. Pak, kamu undang kan, aku boné, boné sih itu. Oh, yang malu nih. Apa gunan tiang liwat? Iya. Sisi ngawang lah, ini misi lampu. Oh. Hebat ini. Hebat. Cetem. Kok ada khusus masaut nyet, nyet ada. Khusus, khusus. Angkala belajar maju. Oh, tadi ngaji penonton nih. Penonton ini berkelas. Berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lah. Kelas ekonomi. Betul lagi. Kelas VIP. Betul. Eksekutif. Kurang. Kelas lah. Terus lah demo. Tapi nak demi pangidang mabalih cara munyin cemara lingah tongosé pemedal akéh. Ajan. Mana luar biasa, dija cing kali pergina uling tuni ngoyong kita sing kenyal-kenyal. Sing pergina. Nih. Itu serogasi ada itu. Apa? Serogasi apa? Dekorasi. Tinggal di lampu nembak menit, coy. Ajan. Cuma aja ada kena beli angkat senter. Cuma iri. Gua ini nembak menit ini pas itu liaké pang nawang ini calon arangnya. Eh, pang sing ada hujan. Begitu. Ini soleh-soleh punya Jepun yang lampu. Iya, misi lampu kalau sing misi kabel. Misi kabel bijak hidup. Hidup. Iya, itu adalah lampu ultra surya. Ayo lampu gitu tuh. Ini ada dekorasi aja sih aneh. Penabuh merapang ragosing. Abang nak gelem-geleman ya musuh. Sing aneh pikir cang tuh. Sebenarnya Ton tuh ya negak di tongos merab apa sing? Itu masalah pikir cang. Kemudian ngerap kemu. Hang ngenah muan yo. Dan ini namanya apa ngenah tadi ngaji? Waduh. Salah. Eh, bawang, waduh, gedé itu anggo baju tuh, Ben. Lah, lah, ati, gitu. Lima gedé, di muka, ngoyong. Kalau ada Yan Ladra. Ya, ada. Yan Ladra Yasa, ada. Berarti yang nu Pak Idang negak dini gan galung nih selamat, Pak. Begitu. Sing menang, Pak. Tapi jangan demen nih, gini-gini jangan demen. Oh, iya. Nih cocok di berjalan, ada bapak nih muka sing. Sorry, Bang, ya, ampura. Haji, bukan nih, Haji Perak. Haji Perak ya, gaul cok pengucilnya. Ampura, Bang, eh, yén bapak kan cocok di berjalan, yén iki cocok. Yén bapak masalah nyali, tiang yakin bahwa wanén, tapi kekuatan kalah, Pak. Yén ada nak kerauh moné gedéné, Pak, mental, Pak. Tapi sing cocok. Tapi nu nyidang kerauhan. Iya, lo. Yén Haji Mangku Nabén jangan sing nyidang kerauhan. Wow. Rambut sing. Lu ngapain di sini? Itu aja suhu cang itu. Paling ngemang cang ngigel pertama di dia ada banyak. Nih, jangan aneh-aneh men kijang, bidan, menik. Aku di ngandeng men kijang. Apa ada nih? Nih, si Dini jangan numpang. Nek bodi kéné nu jalan menik nu ngoplok nyangga mondor bangau. Oh, jangga ban anu kayu ceglek. Kéné ngonyak. Begitu. Iya. Yén cang pidan sih gitu. Inggih. Biasa menek. Sing masalah? Timpalé menek raga nu aja. Abo kiri itu. Ingat jangan-jangan. Iya, makanya ini. Di, di, adi hang ini los di. Au kacau nih sing isi gitu. Makanya ini nak gumi seniman di bakal dawa ke banci ngomong. Syukuran nabe, syukuran nabe, syukuran. Ngomong ya, Ji. Ji. Ji, Mangku. Ji, Mangku. Botak. Ari Mangku. Sibuk. Kecaran betarung encak, Ji. Oke, tiang aja ngapain, Cang? Sing ada aja ya, sing ada tengah macam-macam, Ji. Segera, Ji. Adi bisa botak sekali. Bungut ci membela, kalau bungut ci bareng. Nah, kalau belajar begini, ini orang-orang cerdas, kita itu harus cerdas, orang ini. Cerdas. Malu ini, Cang, ini macet, Cang. Iya. Ini di, ngalih ke, di Gentong. Oh, Gentong. Gentong macet total, malah cang ada, cang ada Calonarang, apa kayak gini? Gentong tuh kenapa macet? Karena ada film India itu. Apa tuh? Tuan Takur. Takur ada. Takur. Ini makanya tuh soleh-soleh ini. Tadi soleh? Ada badannya gondrong, tapi sing gondrong, soléh-soléh ini. Gerah kepitu tuh ada gondrong, ada anak aji ngelah sisia tuh. Kalau sing gondrong, tapi aji botak, seken lah. Ini ada Pak Mang Gadis, tapi muani. Soalnya, coba ci mikir, ada nak gadis muani. Amat, amat tulah hidup itu. Tapi yén ci macet di Gentong tuh karena memang macet, cang berpikir ramé jalan gini, Pak, nunas ulung badian belamat niki. Awo mau nami pasal, nunas ulung dia anu. Eh, Pak, sing kan muni nak ramé, nak kéngkén nih, Pak. Nak kecelakaan, Pak, nih lagi liwat, jolas badian lambat, mau sing tadi kata cerdas yang berpikir. Iya. Sama orang Gianyar harus cerdas, makanya kita jangan, Pak, belum iya, pihak keluarga nih, gitu aja langsung. Buka, aduh, buka. Anu macet dulu. Ah, buka langsung menjelap dan ke Konyo nak, ah, bukan terima kasih. Kok terima kasih ke tengah gedé konya. Tadi gedé. Ada tabrakan cicing. Kata pasang. Berarti ada tabrakan cicing. Ci keluarga nih. Berarti ci keluarga cicing. Mesti ngerti, mesti jai. Ngerti. Cicing, cicing. Tapi cang busan di Jalan Tuna itu apa dan mungkin ngalih kepitu itu kan kita seret gitu. Ingat. Itu cang busan nak di Wadi ngorin. Ingat. Apa di ngap gitu. Ampun berangkat, Dewa. Oh, bedija, yang pun di masuk kéné nih, Ubud. Ada yang enteng-enteng misi dugul. Ini misi dugul tuh. Ih, kenapa itu? Ubud yang di Wadi gitu ya, ya liwat di enteng-enteng misi dugul di jembatan ngentang bel. Terus ngap? Liwat cang itu, kan itu mereret di jembatan cang HP. Ji, yang pun diki. Ya, Ji, telepon, Ji. Orang ngebel tuh. Eh, lu. Ngentang ngebel. Eh, lu cicing gue. Maju nih ngebel, Ji, kan itu udah tintin ngebel. Sing ada orang yang tintin, orang yang ngebel. Di liwat di jembatan tuh, tengah tuh ngentang ngebel gitu. Makanya bel aja, "Ji, ampun liwat diki," lah. Jadi ada dia mau beler kéné, ya. Nyén, beler. Lah, Ji, masih ada di lemong, ya. Beler engkén. Ji, gedung Ji apa? Ada udah orang ngebel, yang istilah ngebel lah, ini nah itu ngebel titit itu. Gumi tengah, angkal Ji nunas saksi, nunas kesuksesan, dini kenané, angkal sing dadi Ji ngawang-ngawang ngomong, sing ada manusia sakti ki hidup naro, angkal do mapi-mapi dari lemong. Wah, nggih. Betara sakti. Sakti. Enak, Bu. Sing. Gedé mau ciri. Kenapa Betara? Eh, dia semua macam lemau. Ben maluan jadi mangku, sing kawan sing dan apa Betara. Sing, dulu, dulu, ubat abit masalah mangku nih. Sing iki. Sing. Dia ci mapi-mapi, ci sombong, ci lemau. Kéné ku, pada-pada mangku lah kita sekarang. Nah, kéné lah. Nah, di ku. Sing masalahnya guru ini dari mangku, konyang murid mangku. Sing aja. Sing mungkin ada nang ngidang. Yén sing ngidang ci nepuk Betara kanti jani umur ci moné jeg suud sana di mangku di olas. Eh, dia besombong ci lemona. Sing dia ada benar ramé nih. Sing ada ngidang lemon nepuk Betara dia sombong. Ci lemon miring ci nih. Ané ngorang cang miring. Meng, ini mapi-mapi nepuk Betara paling ngorto aja Betara gitu buci ben. Sing ada nang ngidang nepuk Betara. Kemudian pemangku satu, Pak Kulun Paduka Betara sing ngorto tuh. Ih, ngorto itu kan dalam artian rasa. Oh, rasa berarti kan. Nah, sing nepuk. Ané cén Betara nih. Ih, Betara sing ada nepuk, ciri aja nepuk Betara. Mun busan ida Betara napak pertiwi di selidan tuh. Iya sing. Nah, nah, iya. Kan gitu prajuru keliané ngaturan. Ya, mungkin nas nggih. Sudah kan. Tepuk, Ci. Tuh keyakinan iraga di Bali ngajak keyakinan di India beda. Apa bedanya? Yén di Bali Betara itu nyata tepuk. Karena ada istilahnya personal God and impersonal God. Apa tuh? Tuhan yang bisa diwujudkan dan Tuhan yang tidak terwujud. Mas sebang bahasa Inggris ini. Iya, bahasa Inggris, ya. Eh, ini gumi pe. Cang uling cenik biasa bahasa Inggris, dia sombong, dia jadi bahasa Inggris. Cang pidan kelas 1 SD, gua biasa balik film Cina nih, judulnya bahasa Inggris tuh. Apa balik? Film Gua Hite Snake Legend. Film apa tuh, kan? Siluman ular putih. White Snake Legend. Wah, itu Snake Legend. No. White Snake Legend. Oh, gitu. Bisa bahasa Inggris? Bisa bahasa Inggris apa dah, konyang bisa? Bahasa Jepang bisa? Bahasa Jepang? Bisa deh, deh. Nama saya Tompel. Watashi wa Tompel san. Bapak saya tidak memotret. Hah? Apa bahasa Jepang tuh? Hajinomoto. Hajinomoto, kan? Bapak saya tidak memotret. Bapak? Haji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak memotret. Hajinomoto. Yén ada pecalang gedé kéné majemuk sisin pasih, tawang ci bahasa Jepang nih. Apa? Kukira kura-kura. Yén jani yo ngenah bahasané, Wayan Ladayasa. Pasangan ngenah. Eh, diolas, mani dong nganggon baju makancing. Betlah keles. Dijo cingalé pecalang sing ngidang negak kéné, harus kéné. Pem. Permisi, permisi, ya. Nah, bosnya udah ngomong. Iya, iya, jalan, Bos. Ini kita begitu, Bos. Itu melengah. Eh, ini curen besok, kucit. Ini curen besok. Sing ada, Nak. Nak. Ini mana? Ini orang beci bukti, beci bukti. Ini orang besok. Sing, ini, ini mana? Eh, ayo, malu. Ih, sopir ngajak anaknya, Cik. Lain nggak, Bang? Ngajak kucit. Main, Bang, Cik. Hah? Nih. Impian. Sombong-sombong aja ini. Nyén. Iya. Weh, ini aja dulu, Bang. Aduh. Eh, cil belengan, nyén cil orang besu. Aduh, saya nak rame di model saya kita dah. Misi kira-kira kita. Ah, tadi apa ya? Nyén kira-kira. Biar apa ya? Wes, sudah. Hah? Ini lagi, lagi, lagi. Ini, nah. Ini kita mah nyén cil orang main. Weh, dia orang main sudah, nah. Ini melengah di nah, takut. Ini mesti nawang apa sini? Iya. Eh, Déwa Ratu wilayah luar biasa, perubahan pura luar biasa. Iya. Tinggal ini fasilitas, tinggal WC disediakan. Ini Pura Sugih, minimarket ngelah. Oh. Ajan, lo bendo. Hebat ini, coy. Bongkar. Tahu, eh, yang sih dong ngejar itu, ngejar. Ini WC misi telepon. Apa dong? Kering. Itu kencang, yéh naga misi. Pak Kepala Désa, tolong diusahakan. Nika yéh né bangga tuh. Énten mungkin WC nika disiplin, Ji, jujur. Disiplin nih, kan? Begitu buka keran, sing bau, Ji. Bukan, kamu tidak tahu. Anu itu. Anu ingat. Apa lagi sana? WC itu. Kenapa? Anu. Kenapa? Karena kerannya prostat. Tadi prostat. Mat sing nganggo kita berarti. Ah, kalau gitu, dini hebat. Ya, hebat. Dicuci. Wah, sombong. Tak mesti keran sing suye. Hebat. Iya, hebat. Dek, ngelah cinta. Pragina, tongos mabayah sing serong ban dari rapiah. Ya, itu bagian daripada untuk membatasi. Kenapa? Tapi kena. Iya, kena ci ngomong. Ci makena ngomong menjelaskan tuh cek tanggung jawab. Kenapa misi tali rapiah? Kenapa tali rapiah dipergunakan? Kenapa? Untuk mengelilingi dan membatasi. Mengelilingi. Mengelilingi. Mengelilingi dan membatasinya karena Ya, wow. Seperti itu untuk memberikan kesempatan kepada yang di dalam, dia bisa keluar. Apa yang maksud ini? Ini koné tali rapiah tuh semua memberikan. Untuk membatasi yang di dalam, biar bisa keluar. Biar bisa memisahkan antara Tidak ada yang terpisah. Kamu jahat kamu. Kamu jahat, jangan bilang terpisah. Kita sama-sama sana. Ada yang megang, ada yang seleleng-selengan. Maksudnya Pragina di tengah, ané mabalih di sisi gitu maksudnya. Balih maksudnya. Pragina mabalih masa itu. Tadi Pragina mabalih? Benar tuh. Balih apa? Mabalih, Nak. Mabalih. Oke, bisa setuju, Ci? Nah, nah, jangan terima. Aduh, saya ngomong saya setuju. Ci, saya ngerti jangan ngomong. Oke, nih. Nah, memberikan pembatasan untuk Pragina daripada penonton, lagi. Nah. Nanti Ci jangan ngomong apa sih? Hah? Nanti, Ci. Nanti. Nanti. Biar kena Ci. Ci, saya ngerti masih jangan. Ci, saya ngerti jangan ngomong. Tadi cale, Ci. Ci aja dua kena berurusan tuh udah. Ini masih ngerti jangan ngomong dong. Kayaknya aja, kayaknya aja. Nih, bilang cang, ale. Ci, ale, cang. Kamu kenyak seruang lok dan nutur, sing bisa kena ngoren. Sebang dua, ke? Ci, Ci, sebang dua, ke? Ada, Ci, sebang dua, Ci. Cuma sebang dua, mau blok lagi sebang dua. Blok, Ci, saja. Ci, blok. Cang dua, cang dua. Au, au, au. Hajeng badi lemau. Cang dua bianya, dan cang dua, ke, cang. Ci, blok, ke? Blok, blok. Artinya akur, ke? Apa akur nih, Ci, lemah, Ci? Ci, sekedar Ci apa? Bungut, Ci, kena Ci apa? Bapak tentara, Ci. Deng, iya. Bapak Wayan Ladrayasa. Kira orang Ci negak kene, mau pepalak nih. Kan, iya, bos. Ci, seperti apa, Ci? Kenapa negak harus iya? Ini, ya. Biar ada udara untuk lato-latonya. ci. Sing cara ci jelema dua né kena ci apa? Belum sih lengah sih. Nah, nah, nah. Engkén. Masih engkén saya terima. Cang di dia, cang di dia. Iya, apa orang ci? Lu belum sih lengah. Cang belum. Cang lengah. Berarti kita membuat paguyuban lengah belum. Lengah belum. Eh, sini jauh. Nih. Ini mulai situ nih bakat nih. Enggak nih. Menji aja aja ngigel ini. Uang Cina aja ngigel. Basang Pak Ian aja. Eh, dah awak di umur sih raga orang ngigel ya dulu ini. Ini aja kalian nih. Ngigel nih. Ini aja aja ngigel. Mau dua sih, mau aja. Kan ci dua. Ci dua kan? Jadi dia nyidang. Lihat aja jeneng-jeneng begini. Eh, sing itu masalah ini cang milu di mobil ya. Cang milu mobil kali kalian di cangnya aja cang mulih. Iya, mikir untuk mobil mobil apa masalahnya? Ini aja cang mulih. Ini uang ci aja mulih. Oh, walaupun ci milu kan ada kutang kan ya. Tapi cang yang lengis. Cang yang mobil ci lengis. Masih ada mobil aku bilang ci lengis. Bilang lengis ya sekali. Ini ada mobil saya mesti lengis kayak gini nyalain. Iya, yang sing ada mobil yang lengis, kemo celepang lengis. Gila mau apa gitu? Aja itu mau apa? Aja paling ngaji. Real ngaji. Aja aja. Cing lu sama sing ngerti. Ingat ya. Iya. Hah, jam lu belum. Oh, gitu nak bareng-bareng. Cing lu belum ngaji. Tuh. Cing belum. Jam belum kok. Aja jam mulih. Kita membuat persatuan. Blok, blok. Cang mulih, Mas. Oh, nanti baik, mulih. Jadwal ini. Mulih, Cing. Nggih. Yong lah mobil. Oh, cang di anu ya dulu. Jadi semua orang jadi. Nah, sing. Nah, nah, nah. Cang, nah. Ilu lengah nih. Cang lengah. Lengah. Cang lengah, cang lengah. Kita buat persatuan. Lengah, lengah. Ayo, ayo, ayo. Jom, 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 jom aja, yo, mulih. Bisa aja. Mulih aja, yo. Kunci lah mobil, eh. Mobil cang lah. Kunci ya, apa? Nah, iya bisa nyopir. Mulih, cing, mulih, lo. Kunci apa kunci? Kitik, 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 dah. Ngomong, cing. Tadi sih bang kedidian, ini aja bang kedidian, idang peragat kayak itu, kemudian ngecelonarang. Yén saja didian dua magamel, kemudian ngeseke. Perlu iraga bersama-sama menghimpun semua kekuatan yang ada menjadi satu kesatuan yang utuh. Sehingga bersatu kita teguh, bercerai kawin lagi. Ih, kan bener, Cing, sing ada sing itu. Ay, akhirnya lagi. Apa ya, kena orang sebelah? Eh, igal bagi. Nak mau latihan. Nih, sekegong pengantin. Tahun latihan tuh. Nih, cek semua kong igal bisa. Kan malah aja. Nah, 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 gitu. Sini, nah, nah, gitu. Cek, lompat ke diri, Cing. Ternyata yang kena ada tuh. Cing kena, Cing, menyampaikan apa? Kenapa permasalahan besar? Bener ini ya? Tapi nggak jadi. Karena, Cing, salah mungkin apa jadi? Aduh, teman saya kemarahan keduanya. Kemarahan. Bertengkar. Bertengkar, kena kemarin sama. Wah, sama klub ini, Cing. Ini di belakang, eh. Mana kena? Begitu. Ternyata dengan mengatakan, "Ini, ini lagi bos, ini lagi bos." Barang kasih. Begitu? Sudah. Masalahnya? Saya ada masalah, ada. Bapak sudah. Bener, aku untung nih, cang ningeh satuan Cimonto. Ih, wah, ini cang sama dagang, cang lagi untung sih, cang. Orang cang tuh bergaul ngajak iyo, ini tidak mau lengah. Ini lengah aja. Ini lengah. Kecil. Ini sih ngerti. Kecil. Eh. Ci. Belum. Cang. Oh. Cang, cang nih dua. Oh. Ci nih belum. Oh. Iya lengah. Oh, bener, iya lengah. Iya, nyir. Iya. Cang, ci, iya. Nah. Kenapa? Cang, cang baru ngomong ya, ci. Benar. Bener, iya nengil kan? Nengil. Kau bau? Berarti ci, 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 cang ngomong. Ci, ci, cang ngomong. Cang. Berarti balik, ci. Kamu cang. Nyén sebenarnya cang. Tapi cang, ini cang, cang, ci, yo. Bener cang ngomong ya, ci. Berarti ci ngomong ya, cang. Si. Tapi si. Iya, ngomong ci, ci, cang. Berarti kan iya nengil. Iya nengil. Iya. Aduh, sing ngerti. Ini ci itu ngomongnya. Mau sing ngerti ci maksud cang. Yén main ci nuding cang ya orang. Cang. Cang. Oh, maksudnya cang sih gitu. Yén main. Cang, cang, kemo, cang. Takone iya. Iya apa cang? Cang iya apa iya cang? Nah, ganti, ganti. Aku, kamu, dia. Oh, berarti aku ngomong sama kamu, dia diam. Dia kan nggak ikut dia. Berarti kamu, kamu si kamu, aku. Aduh, bukan aku. Udah balik aja dia. Dia kan nggak ikut. Dia ngin. Dia. Kasihan sih. Ngepel sih. Ini apa? Kir. Kir apa? Tukang kir. Nah, nyamsat, nyamsat. Kunci apa? Mah. Kenapa, Bu? Ah, mah batu abi, Bu. Maksudnya, ci ngomong. Saya ngomong, iya siap, jadi cigal bajiné. Apa? Enggak, bukenan tambah. Apa, apa? Cang nyong nyang nyong ging nyong nyang ging nyong nyang nyong. Cang nyong ging nyong ging nyang nyong ging. Jangan, jangan. Adi bungut siapa balik? Kamal, kamal mau. Yang tadi kau menumpuk di kejar pojok aja utuh. Yuk, ngawal siap. Oh. Pedingeh sih semangat pemuda. Pang sopir. Wan masih déwék, masih déwék sopir. Ngaji. Wan cinayang, cinayang pejalan sopir. Jalan. Bakti. Bakti né, bakti né, bakti. Wah, lan, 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 pada adung, pada adung, pang adéng-adéng, lan édéngang adungé. Luat, luat, berada Bang Sokan. Iya, masih déwék, masih déwék, datang, masih déwék. Luat, sifat. Buat pengajaran. Nggih. Jero Mangku Hyang Sakti, sareng Jero Mangku Melantik. Oh, berarti ya, guys, sing milu. Aku sangat sing milu ya. Apa di botak sing milu, Mas? Katur tadi, Ida Betara katuran ring pempatan ageng, dané Jero Mangku sané ngalih panjenika, Jero Mangku Dalem Ageng, kasarengin dané Jero Mangku Dalem Kalih. Ini sing mati, Mas. Taler mangda wénten pecalang nyarengin punika. Pecalang. Bayang dulu ngomong. Basang dulu ngomong. Ring sisi kelod Banjar Gunaka. Jero Mangku sané ngaturin bakti rika. Oh, nyang Jero Mangku, nyang ngomong sepuro. Pura nak abok, no. Nggih. Pamimpin-pamimpin titiang sané tiosang. Nggih. Nggih. Sané sampun sering ngaturang daya ring Né ciri kerauhan. Apa kerauh, jangan cak bingit. Kerauh orang. Janji kerauh. Mangdané dané jero pendéta kasarengin staf désa duéné. Taler mangdané kasarengin pecalang punika. Lantur raris kegong. Sekegong, sekegong, dengan sekegong. Tegak. Itu di jalan. Liwat sih, dengki. Tapi ada di sini. Om Santi Santi Om. Adi ci orang Om Santi. Bang yang prajuru nak ngepah pemargi. Apa uning? Apa? Apa uning? Atur, atur piuning. Atur piuning apa? Nah, sih, nah, sih. Sing ngerti ya ngomong, ya, ngatur piuning, ngorin, ngorin. Pang masyarakat uning, makanya piuning. Ngaturan piuning. Hau. Ring Ida Dané semeton sareng sami. Sareng polih amongan. Durung dumi, titiang mangkin ngaturan piuning. Nah, nah, terima ke cai ikhlas. Kerauh, Ci, tuh. Pasti si susuk nih, susuk liak ini. Eh, susuk liak. Eh, cing awak-awak, bunyi marau. Eh, sakti-sakti liu. Nih, kan udah aja. Udah kan? Ini bener, udah tahu ciri-ciri dong. Amalia. Amalia tuh. Indian. Kan gua bicara nasi kotak. Amalia, Amalia. Ya, jangan ini nama, ini melengok, Ci. Ih, liu satu gitu, Amalia. Ini nama, Ci. Iya, eh. Kan mulia. Cik. Mulai itu udah, udah, ya, udah, Ci. Kamu berbicara tentang fakta, itu hoak namanya. Apa? Berbicara tentang fakta, hoak namanya. Oh. Oh, ini. Tulisannya hoak, bacanya. Rano itu kan liak. Ini orang. Di liu udah di Facebook, Facebook udah di anu, YouTube, YouTube tuh orang Rano tuh pada liak. Oh, Rano liak. Hau? Saja tuh, Ki. Ini mulai itu. Hah? Tadi suara kita. Orang bawa ini ada liak di Badaran dong, nah. Berarti ya, kok, Rano kecil dong. Setiap Rano berarti dong. Orang liak. Hau? Tuh, kalau kita liak. Hau? Saja. Sudah, Wang. Udah, di Cikuku. Oh, di Cikuku. Nah, gitu orang. Yang orang. Tadi di YouTube, baik. YouTube aja ngoto, duh, jangan aja ngoto. Jadi setuju tidak kau? Sing. Wih, sing, ya. Jangan dua ke bos yang setuju. Maksudnya, ya? Sing orang cilik. Itu bukti ini, setuju. Orang sakit masuk lagi, orang liak. Sakit masuk lagi, orang liak. Ciblek, mama, tuh. Ini cara ciblek, mama? Sakit masuk lagi. Apa ama ci busan? Apa ama ci busan? Nasi. Nasi siapa? Re. Si sambal. Si. Yu. Ah, itu sambal tuh boleh ya. Orang sakit masuk lagi. Oh, sambal ya? Oh. Oh. Bungut ci bungut, bungut ci bungut liak. Tadi bungut lagi liak. Mama sih bisa. Hah? Basang ci basang liak. Tadi basangnya liak. Ampun, sih bisa makanya bedikin ngamah ane lalah-lalah, bedikin ngamah ane katos-katos. Oh. Oh, jadi orang Rano liak. Bani ki anu perlu jawabkan. Nyung orang liak. Tuh, koné ada orang Rano dulu. Yén liak dalam tanda kutip linggih ing aksara, ugu cang, tapi yén liak dalam tanda kutip ugig orang Rano simbol, simbol buruk, simbol buta. Iya, belum itu. Rano adalah simbol keburukan, barong adalah simbol kebaikan. Iya. Ingat ini. Boy, ya buruk simbol Rano itu, kemudian ngejang Rano di pura, ngejang di buruk-buruk di pura. Iya, karena Au. Ih, kenapa? Kita suci ya? Gitu. Maksudnya sih pasti kan, nak undangan ada nama curang. Gitu, gitu. Iya, ini, ini, iya. Di zona kan, iya. Itu kita lihat. Semua, kalau semua itu orang jelek, pura adalah tempat suci, semua adalah tempat kotor. Bincang balik. Tadi gitu. Tempat yang paling suci di Bali adalah semua. Saya ada undang, semua adalah tempat yang kotor. Kotor. Itu orang yang suci nih. Oh iya, nang ngereh nang di dia. Di sini, oi. Udah semua. Hah? Biasa ke pura. Oh. Iya lah. Hah? Orang suang balong tuh. Gusti Patih. Terus ngomong. Apa Gusti Patih? Orang suang balong tuh. Ini orang suang balong. Itu bisa-bisa diajar. Oh gitu? Ah. Oh gitu? Suang. Lah, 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 ibu gitu. Suang ini sutradara. Eh, si Tawang, apa, apa, Apa balik? Apa satu nih? Hah? Di lagu dijo nih. Dijo lagu sebenarnya ki. Coba, coba takon, Jo. Coba takon. Ini pada di Bandung apa sih? Takon, coba takon. Oh, gitu. Betara kal medal, pesuang koné Betara malu. Eh, pesuang koné Palungé malu. Kal medal Betara buka medal. Karena Ida Betara sing kuat megagang. Oke. Malu. Dija ada ragané, Ji? Di Kediri. Di Kediri. Ji Mangku. Dija sebenarné ki, Ji Mangku? Satuan. Satuan Kediri.